Khajani takhurok, chwng phai sokphaijak tini o Udaipur Maharani ni Khapur kami o. Tini o kami wngkha Matarbari RD block ni under o Gamaria village panchayat ni under o khopjago o kami. Tini o kami o chwng phai nuk phaikha twi ni belai khe jwngjal. O jwngjal tini borok hati haba o thangwi lengma lengsa phaiwi nai, martu sep sebwi nai, lengma lengsa o sebwi nai borok nukhung ni twi gola gola khebwi nai borok nukhung maisungwi haino hai borok haino hai sarik phang, sarigo haba o thangnani belai kheno borok lengma lengsa o borok omo hai khlaiwi samung khlaiwi borok chawi nungwi bugwi lai tonglai belai kheno khairok susu. Oro martu kaisa no kami kotorma gwnangwi tei lamani kok to sanani kok se kwrwi, tamoni khe chini Tiprasani kamini mangpili jotoni sakha hwnkhe joto sai mano bahai Tiprasani kamini mangpili. Chwng jotono sai mano Tiprasani kamini mangpili wngkha hwnkhe lama kwrwi wngnai, twi kwrwi wngnai, current kwrwi wngnai. Tini omo haino tini chwng Khapur kami o bo phai nuk phaikha. Tini oro jaga o lamani obosta belai kheno hamya. Lama o watwi jora o wngkha hwnkhe borok himnani se tugano o lama pekmani, tei o watwi jora o rugi sugi wngkha hwnkhe gari bai twlangnani bo belai kheno osubida. Borok balwi se ma twlangnani kwlainai. Omo hai chwng obosta chwng nuk phaikha o kami o phai. Tei bo twi ni jwngjal to martu kaisa no chwng khwnalai ono borok ni bising twi bo oroni jwngjal ni kok rok. Khamani to kwchang thang, ang to khasiya kheno mato rok kaimani. Hai phano khasi piring piring dini sok ha, pura to khasiya. Twi rok bai hi watwi mala, watwi phaila hwnkhe lama hamya, bwrwi rok twi khogoni, bichwk rok twi khogoni belai osubida. Ayang hi chini para khoni tor bo tongo. Omo kaisa se martu, chini martu watwi rogo to somoisa belai nwng twi khogla hwnkhe twi rok hamya rok khe phaibo. Hwnkhe doro moro twi bo phairwmaya, lema laisa phaiwi hi twi rok khok khok sai khe se ma nung laijago. Hwnkhe o bir swk rok to twi khogoni belai se osubida wngwi tongo oro ni twi martu. Hwnkhe o jaga o chwng khe kisa supply rok muchuk mani ta omo hai. Para khamani kwdwkma si tak jora twi martu khungsa si supply bo phaiya, lama bo phaiya. Lama bo ulai aswk obosta hamya. Watwi hwnkhe oro hinglai mani twi khoklai mani chini se kosto. Phele phala kwlai lai bo twmang lai khe si ma khok khok tonglai jago. Aswk si osubida wnglai jago. Twi le kaham khe rw phai tong. Twi ba hai twma hosinai. Hamani somoi phuru ba hama ha. Haya somoi phuru ba haya watwi rok wngkhe twi ekdom haya ka nungmani sa osubida. Hwnkhe watwi kwrwi somoi khe bo twma twi de rai thang tang pal manya. Khe a jora o khe nirok. Ba twi ni bang ba aswk kosto hi si samaliya. Hai twma sasinai kwpal haya se kwlai le ha chini. Bukung bara chwng oro buthu thusa o ba twma bwnglang tang. Chini neta peta rok bo tongnai rok bo kisa si naholiya. Vote phuru kaisa si chwngno sa phai bai sio. Twi rw nai phu, la rw nai phu, om hai khai nai phu, om hai sok nai phu hin sa phai laio. Kuno vote rok roi pairwi rok hwnkha khe nahoisa si nai laiya, om hai. Hwnkhe tabuk haste haphang khamani 3 bosor, mojomo 3 bosor lai thangkha. Hwnkhe o MLA, ayang area ni MLA, borom gwnang Biplab Ghosh, bole phai de nai phai? Biplab Ghosh je waisa chwngno vote rwdi hi phai thang phuru ni tak jora twi mwkhang sa se nuk phai kha, o sikang ADC phuru phai phikha. Phlak khe phaiwi twma wngkha chini oro vote rwdi nirokno la khai kwlangnai twi khai kwlangnai hi hai hai sa phai philangkha. O omo hai wngkha waisa phai philangkha o somoio phaiwi sa phai laiwi aswk se. Hwnkhe tabuk je jaga jaga nukmani chini ADC o bo, ADC EM, ADC sorkar kwtal wngwi nai jaga jaga o omo thangwi nai kol rok kai rwmani rok chwng social media rogo nugo. Hwnkhe chini aro ADC ni je pass wngwi thangnai a MDC le bo waisa swk je vote paimani pata phaikha. Je tak vote paima jora twi le koi neta si mwkhang se nuk phaijak ya kho. Phaiya kho na? Phaiya kho. Hwnkhe nirokni o obostha no twi nirok ponchayat rogo swng ai samani rok twi tong. Waisa nosto wng phoro thanglai kha chwng chini road block hi chwng oro kasong lai kha, oro corona virus somoyo mask rok thulai akongwi. Boni sikang to ponchayat o chwng thangwi dorkhasto rw lai laha. Dorkhasto rwwi sapta pore o thangnai rw phainai hwnjagwi sapta jora naising laha. Wngya wngwi chwng la kasong lai ha. Bon pore hai nomna doro khe sanai kwlang thangjak philang kha. Tak nosto wngkhe ba twma rok bo khairokjak phiyoknai tang pal manliya sanai phaijaknai de phaijakya de pal tak watwi season o sa si hi. Omo kaisa mato bai si. Ta watwi khe twi rwmuma rok khe phai nai ta. Hai khe mang si nunglai ma tongo kosto mosto khe. Hingke bwrwi rokno ang kisa swngsi mano. Nirok bahai khe samung tanglaimani jorao bahai khe nirok oroni matu ni twi rok khogwi nai bahai khe nirok Chwng hwnkhe watwi samung samung somoi hwnkhe 5ta 6ta khe ma bachalaio. Hwnkhe mai misung kwlai twi khogwi khe haba thanglai jao. Hwnkhe hai habani yok phaikhe twi khogwi kwlang thangphiwi hai haba phailai phijao, hwnkhe hai sarwibo hai hai khe ma khaijago chwng hwnkhe. Hwnkhe tei khetok bo lai twngsa rok se hinlaimani kwlwk kwlak khe ma hinlaijago harpek rok mang ble. Hwnkhe gola jora jora rutui ma hinlaibo. O lama, nirokni je lama, parani lama, abono twi le sorkari kuno ponchayat hoite mane khlai rwnai lamani bagwi neta peta rok mungsa swk samani tei de tong. Wngkho phaimani si kacha it khe haya ma khe khuklasa khe phaikha. Bo si ordek sing tak bok si bibak thung thang pai baikha. Chokhraiwi thang bai laha. Kwtal hwnkhe hai watwi phakhe chera asri khe hinwi ma tong ha ta haya ma khe. Hwnkhe nirok ayang gari pode phaima? Phaima kom tei auto rok chalok mango, auto rok mal mandro. Bo se khayang bayang khe. Watwi o bo phaimaya fees kwrwi ba. Hwnkhe watwi jora rok lungsa wngkha hwnkhe rugi twlangnani osubida se wngo. Osubida wngo. O hathai rok khe kamaya khe dung satrung se ma tonglai la haya ba. Hwnkhe bukhukni bumung twma? Ani bumung khe Mina Kumari Jamatia.